Assalamualaikum. Hai guys, jadi di video kali ini itu aku bakalan buat play squishy tag dan aku tuh tag ke Jasmine Zafira sama Purple Sister. So, let's get started. Jadi aku tuh kayak udah tulis pertanyaannya gitu di kertas dan itu udah ada box squishy buat squishy-nya. Jadi mau aku buka dulu ya guys. Nih, gede banget ada dulu. Oke. Jadi buat yang pertama itu squishy yang biasanya ada di bakery, aku pilih ini kayak medium common gitu. Ini common by the way. Kayak namanya sih American Bread, aku beli di KSI. Dia tuh realistik tapi kalau dia nggak kotor, ini udah kotor banget, udah lumayan banyak juga di second box. Kalau dia nggak kotor and nggak banyak dip pasti lebih reality gitu deh. So next, buat yang kedua, squishy yang biasanya ada di kebun binatang. Aku pilih kodok. Ini tuh nggak ada brandnya. Sebenarnya sih ada kan brandnya yang kayak ini juga, tapi ada yang brandnya gitu. Aku nggak tahu Geiwo, nggak tahu Ikiro deh. Kayaknya ada mereka berdua dari brandnya. Maaf ya guys, ngomongnya kayak kaku gitu. Tapi dia lebih soft juga. Ini enak banget baginya. Kenapa aku pilih dia? Karena kan di bakery. Di kebun binatang kan pasti ada kodok. Nggak mungkin nggak ada. Buat yang ketiga, squishy yang misalnya ada di pasar, aku pilih. Di pasar aku pilih dia, ini peach. Kan di pasar juga pasti kan ada kayak peach, kalau enggak pear gitu deh. Pokoknya sejenis. Kalau enggak apel, tapi aku coba belinya peach. Ini by the way KSI peach ya guys. Next, yang keempat. Yang keempat itu squishy yang biasanya ada di cafe. Aku pilih Coffee Dien Kopeban. Ini by Coffee Dien, ada teh di belakangnya. Ini ada teh kecilnya, ada bocinya juga. Squishy-nya bener-bener lucu banget dan soft juga. Next, buat squishy yang kelima, squishy yang biasanya ada di mall, aku pilih dia permen. Kan pasti di mall ada permen lah ya, nggak mungkin nggak ada permen. Dia soft banget permennya. Ini ada di Creamy Candy. Next, yang keenam, squishy yang biasanya ada di supermarket. Aku pilih another KSI brand, aku pilih KSI Kiwi. Ada bocinnya juga. So next itu squishy yang terakhir kamu beli di toko squishy. Aku pilih Hanamaki Bread by Kibru. Ini ada opinya juga. Aku nggak akan pakai dia karena fun to squish banget guys tanpa bisa packaging. Slow juga. Ini ada lisensinya kalau kalian nggak percaya ini by Kibru. Pokoknya itu bagian sini gitu deh. Kalau kalian gak percaya juga ini slow nih, aku mau tunjukin ya. Emang gak terlalu kelihatan sih. So, wanginya enak banget kayak wangi kue beneran. Next, ini yang and the last one. Maaf ya aku salah ngomong. Favorit toko squishy, aku pilih Kawaii Squishy IND aka KSI karena trusted dan slow respon, fast respon dan pokoknya good deh. So yeah. Thanks for watching, see you next video. Oh ya, by the way, sebelum kalian nonton video ini atau sesudah kalian nonton video ini, jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Bye, assalamualaikum.